Je t'avais dit de ne plus jamais revenir ici. La voix déchira la salle de réception luxueuse de la gosse. Le micro tomba des mains du maître de cérémonie. La musique s'arrêta net. Tous les regards se tournèrent vers le marié, Shuka, vêtu d'un costume blanc immaculé, son visage brûlant de colère et de honte. Devant lui se tenait un vieil homme aux cheveux argentés, vêtu de vêtements rapiécés et de sandales en plastique usé. Monsieur Nadzi, son père. Ses mains tremblantes tenaient un petit cadeau enveloppé dans un vieux journal. « Je suis seulement venu te souhaiter le bonheur, mon fils. » Mais avant qu'il ne puisse terminer, la main de Shuka frappa. Clac. Le son résonna dans la salle, plus fort que les murmures des invités stupéfaits. La boîte tomba et se brisa. À l'intérieur se trouvait la chemise déchirée qui avait autrefois protégé Shuka de la pluie lorsqu'il était enfant. Personne ne parla, seul le grésillement du micro et le bruit d'un cœur se brisant dans le silence. « Sors d'ici. Tu me fais honte. » Shuka gronda, les larmes coulant sur son visage avant même qu'il ne s'en rende compte. Le vieil homme s'éloigna, sa silhouette fragile disparaissant sous la lueur des lustres et sur le sol de marbre froid. Il ne savait pas qu'en quelques heures, tous les réseaux sociaux de la gosse exploseraient avec le titre « Le PDG de Logo gifle son père lors de son propre mariage ». Et Shuka n'oublierait jamais cette gifle, car c'était une gifle contre son propre cœur. Écoutez l'histoire complète, car parfois, ce n'est qu'après avoir tout perdu que nous comprenons vraiment l'amour d'un père. La nuit tomba lourdement sur Makoko, le bidonville flottant qui montait et descendait au gré des respirations agitées de l'eau et de la fumée. La pluie se mit à tomber de nouveau, épaisse, implacable, martelant les toits de tôle comme des milliers d'âmes en peine. À l'intérieur d'une petite cabane construite sur des pilotis en bois, un petit garçon nommé Shuka, pas encore 7 ans, se blottissait contre son père. Le vent sifflait à travers les fissures des murs. L'eau s'infiltration à travers le toit, formant des flaques tremblantes sur le sol boueux. « Baba, j'ai froid », murmura l'enfant, ses dents claquant comme des éclats de verre. Sans un mot, Nadzi enleva sa seule chemise, un morceau de tissu délavé et déchiré, et l'enroula autour des petites épaules de son fils. Sa peau brillait sous la pluie, son corps tremblait, mais sa voix restait calme. « Ne t'inquiète pas, mon fils. La pluie ne peut pas te faire de mal. Pas tant que je suis là. » La tempête fit rage pendant des heures. Le père resta éveillé toute la nuit, protégeant la tête de son fils des gouttes qui tombaient. Quand l'aube se leva enfin, ses doigts étaient ridés et bleutés par le froid. Il sourit faiblement. « Tu vois, le soleil est revenu vers nous après tout. » Ce matin-là, il partit travailler avec des vêtements mouillés, toussant entre chaque respiration. Pourtant, il souleva des sacs de charbon, se brûlant les mains, et sourit tandis que les autres riaient de son visage couvert de suie. Il disait toujours, un homme peut survivre à la douleur, mais un père doit vivre pour que son fils n'ait pas à l'endurer. Chaque soir, il rentrait avec quelque chose de petit, parfois du maïs grillé, parfois une mangue, qu'il partageait toujours en deux pour que sa femme et son fils puissent en avoir. Il lavait le visage de Shuka avec de l'eau de pluie, le faisait asseoir sur ses genoux et lui racontait des histoires sur Logo. Un jour, Shuka, tu porteras une chemise blanche immaculée. Tu entreras dans un immeuble en verre, et plus personne ne se moquera jamais de tes mains. Le garçon sourit, les yeux écarquillés d'émerveillement. Et toi, Baba, tu viendras avec moi? Bien sûr, le vieil homme gloussa. Qui d'autre s'assurera que je ne sois plus mouillé? Mais le temps, comme la marée, emporte plus qu'il ne donne. Les années passèrent. Les petits bonheurs de Makoko furent remplacés par la faim, les frais de scolarité et les longues nuits à compter les pièces sous la faible lueur d'une lampe à pétrole. Parfois, le père vendait son sang pour acheter des cahiers. Parfois, il jeûnait pour que son fils puisse manger. Et parfois, quand Shuka demandait pourquoi il ne partait pas, il répondait simplement « Nous partirons quand tes ailes seront prêtes ». Le garçon étudia dur, pieds nus dans les rues inondées, le souvenir de cette chemise déchirée à jamais gravé sur ses épaules. Il rêvait de voler si haut que plus aucune pluie ne pourrait jamais l'atteindre. Quand il obtint enfin une bourse pour l'université de Lagos, toute la communauté se rassembla. Nosy, fier mais silencieux, se tenait à l'arrière, portant sa chemise rapiécée. Ses mains tremblaient alors qu'il serrait son fils dans ses bras pour lui dire au revoir. « Et n'oublie jamais d'où tu viens,
murmura-t-il. N'oublie jamais la pluie qui t'a élevé. Shuka hocha la tête, mais ses yeux étaient fixés sur le bus qui l'emmènerait loin de Makoko, loin de la boue, de la faim, et progressivement, loin de l'homme qui lui avait tout donné. Cette nuit-là, alors que le bus disparaissait à l'horizon, le père rentra seul chez lui. La pluie commença à tomber de nouveau, s'infiltrant à travers les planches de bois. Il s'assit dans le noir, serrant contre sa poitrine la même chemise déchirée, celle qui avait autrefois protégé son fils. Il murmura dans le silence, « Sois grand, mon fils, et ne laisse jamais la fierté te faire oublier la tempête qui t'a rendu fort. » La pluie lui répondit par une seule goutte glissant à travers le toit, atterrissant doucement sur le tissu déchiré. Comme une larme du ciel lui-même. Parfois, l'amour ne crie pas. Il se cache dans une chemise déchirée, une nuit sans sommeil, une main rugueuse qui ne lâche jamais. Mais le monde oublie trop facilement. Le succès fait du bruit. La gratitude murmure. Les années passèrent comme le vent balayant un toit rouillé. Shuka n'était plus le garçon de Makoko. Il était devenu un homme forgé par les lumières de la ville et le pouls de l'ambition. Logo l'avait englouti tout entier, avec son bruit, ses tours, son argent, et sa fierté. Il marchait dans les couloirs de marbre de Grace Mount Holdings, son nom gravé dans le verre, Shuka Nadosia, PDG. Tout le monde se levait quand il entrait. Les assistants chuchotaient son emploi du temps comme une prière sacrée. Mais chaque fois qu'il se regardait dans un miroir, il voyait quelque chose de flou derrière son reflet, une image du garçon qu'il avait été, quelque chose qu'il ne voulait plus que personne ne voie. Il ne s'appelait plus le fils d'un vendeur de charbon. Maintenant, il était le fils d'un marchand, puis un homme qui s'était fait tout seul. La vérité s'était estompée, remplacée par le parfum du succès et les applaudissements d'inconnus. Il envoyait de l'argent à Makoko, assez pour que son père puisse manger, mais jamais assez pour qu'il vienne lui rendre visite. Chaque fois que son téléphone s'allumait avec le mot « Papa », il hésitait, fixant l'écran jusqu'à ce qu'il cesse de sonner. « Je suis occupé », murmura-t-il, se convainquant que c'était vrai. Sa fiancée, Amaka, la fille élégante d'un politicien riche, lui demandait parfois « Pourquoi ne parles-tu jamais de ta famille ?» Shuka souriait, cachant le tremblement dans sa voix. Ils vivent loin. C'est compliqué. Elle le croyait, car à Lagos, personne ne regarde trop profondément dans l'ombre derrière le succès. Alors que les préparatifs du mariage commençaient, la mère d'Amaka insista sur le faste. La cérémonie aurait lieu au Pearl Hall, où sénateurs et PDG assisteraient. Garde tout parfait, avertit-elle. Pas de surprise. Ces mots devinrent une obsession pour Shuka. Il voulait la perfection. Des lignes nettes, du marbre poli, aucune trace du passé. Un soir, il reçut un message. L'écriture était tremblante, mais familière. Celle de son père. « Mon fils, ta mère m'a dit que tu te mariais. Je n'ai pas de beaux vêtements, mais je porterai la chemise que je portais quand tu étais petit. Celle qui t'a gardé au sec cette nuit-là à Makoko. J'arriverai tôt et m'assiérai discrètement au fond. » Shuka lut la lettre, la gorge serrée. Un instant, l'odeur de la pluie et de la fumée emplit son esprit. Il pouvait presque entendre le rire du vieil homme dans la tempête. Mais la fierté, froide et lourde, enfouit le souvenir. « Non, murmura-t-il. Il ne peut pas venir. Pas à ce mariage. » Il plia la lettre, la rangea dans un tiroir et ne répondit jamais. Les jours se transformèrent en nuits remplies de répétitions de champagne et d'essayages chez les créateurs. Les caméras le suivaient. Les magazines l'appelaient l'homme qui s'était construit lui-même. Mais au fond de lui, une petite voix ne cessait de demander « Construit à partir de quoi ?» La veille du mariage, alors qu'il ajustait ses boutons de manchette en diamant devant le miroir, le tonnerre gronda dehors. La pluie commença à tomber, épaisse, familière, implacable. Il s'immobilisa un instant. Il crut voir son moi plus jeune, un garçon tremblant, sous la chemise déchirée de son père. Il cligna des yeux. La vision disparut, ne laissant que le reflet d'un homme beau, riche et vide. Il se versa un verre de vin et força un sourire. « Demain est mon jour », dit-il à son reflet. Pas de passé, pas de douleur, seulement la perfection. Mais la pluie ne s'arrêta pas. Elle continua à tomber,
martelant les murs de verre de son pentouze, comme pour lui rappeler quelque chose qu'il avait enterré sous tout son succès. Et quelque part, loin dans un coin de Makoko, un vieil homme cousait soigneusement une chemise déchirée sous la faible lumière d'une lampe à pétrole. Il fredonnait doucement, comme s'il se préparait pour un voyage. « Cette fois, la pluie ne me fera pas de mal, murmura-t-il. Cette nuit-là, la tempête sur la ville hurla plus fort, comme si les cieux eux-mêmes avertissaient de ce qui allait venir. De loin, le tonnerre résonna à travers la lagune, chuchotant une vérité que seul l'amour d'un père pouvait porter. Un homme qui oublie ses racines marchera un jour nu sous le soleil, peu importe la qualité de son costume. La fierté construit des murs, mais l'amour se souvient des portes. Et parfois, la pluie revient, non pour détruire, mais pour rappeler. La nuit après le mariage devait être celle de son triomphe. Au lieu de cela, elle devint celle de sa chute. Logo ne dort jamais. La vidéo était partout, sur les téléphones, sur les écrans, dans chaque murmure. Le PDG de Logo gifle son propre père lors de son mariage. En quelques heures, la vidéo avait plus de 2 millions de vues. À l'aube, le conseil d'administration de Grace Mount Holdings exigea une réunion d'urgence. À midi, ses sponsors s'étaient retirés. À la nuit tombée, l'homme qu'on appelait autrefois « Monsieur » était maintenant appelé « la honte ». Chuka s'assit seul dans un coin de son appartement de luxe, la manche de son costume de mariage encore tachée du sang de son père. Les rires de la réception résonnaient dans sa tête. Il pouvait encore voir le visage de son père, ni en colère ni brisé, juste déçu. Cela lui fit plus mal que le scandale. Son téléphone vibra sans cesse. Des reporters, de faux amis, de la pitié déguisée en curiosité. Il l'éteignit. Le silence qui suivit fut plus fort que toute la ville. Il se versa un verre, mais sa main tremblait. Le verre glissa et se brisa sur le sol de marbre, net, froid, décisif. Dans les éclats, son reflet ressemblait à un étranger. « Comment suis-je devenu cet homme ?» murmura-t-il. « Quand ai-je commencé à craindre l'homme qui m'a donné la vie ?» Dehors, le tonnerre gronda sur la gosse. La même tempête qui avait autrefois inondé Makoko des décennies plus tôt. C'était comme si le ciel était venu reprendre ce que la fierté avait volé. Il conduisit. Pas de destination, seulement la pluie et la culpabilité. Les rues devinrent floues. Les lumières de la ville s'étalèrent sur le pare-brise comme des larmes qu'il ne pouvait plus retenir. Des heures plus tard, il se retrouva au bord de Makoko, l'endroit qu'il avait juré de ne jamais revenir. Le pont de bois craqua sous ses chaussures en cuir. L'air sentait la fumée et le poisson. Des enfants pieds nus coururent près de lui en riant, le même rire qu'il avait autrefois. Il s'arrêta devant une petite hutte familière, celle où la pluie s'infiltration autrefois à travers le toit. Il frappa. Pas de réponse. Rien. Il poussa la porte. À l'intérieur, le silence. Le tapis était nu. La lampe froide. Seul un mot plié reposait sur la table à côté d'une aiguille à coudre et de quelques fils. Il le déplia lentement. L'écriture était tremblante, mais toujours celle de son père. « Mon fils, si tu lis ceci, cela signifie que je suis allé dans un endroit où la pluie ne peut pas me trouver. Je ne suis pas venu pour te faire honte. Je suis venu parce que je voulais te voir heureux une dernière fois. Je sais que tu avais honte de mes vêtements, mais ces haillons déchirés t'ont autrefois protégé quand tu n'avais rien. Pourtant, je te pardonne. J'espère qu'un jour, quand la pluie tombera de nouveau, tu te souviendras que l'amour n'a pas besoin de beaux tissus pour être pur. » La lettre glissa de ses mains tremblantes. Il tomba à genoux, pleurant en silence. Le tonnerre gronda au-dessus. Le toit commença à fuir. Les gouttes de pluie frappèrent son visage, froides, brûlantes. Il regarda autour de la pièce. Sur le mur pendait toujours la vieille chemise déchirée, rapiécée encore et encore, délavée par le temps. Il l'attrapa, la pressa contre son visage. Elle sentait encore faiblement la fumée et la maison. Il la serra fort, sanglotant comme un enfant une fois de plus. « Baba, je suis désolé. Fais que la pluie s'arrête. » Mais la pluie ne s'arrêta pas. Elle tomba plus fort, comme pour laver l'homme qu'il était devenu. Des heures plus tard, les voisins le trouvèrent agenouillé là,
trempé, silencieux, serrant la chemise déchirée dans ses bras. Quand ils essayèrent de le relever, il refusa. « Et c'est ici que je dois être, murmura-t-il. Là où il a laissé son amour pour moi. » Et cette nuit-là, pour la première fois depuis des années, Shuka ne pria ni pour la richesse ni pour la gloire, mais pour le pardon. La pluie s'arrêta 2 jours plus tard. Seul le silence resta, celui qui s'installe après qu'une tempête a tout ravagé et laissé derrière elle ce qui ne peut jamais être remplacé. Les villageois trouvèrent le corps de Nadzi près de la rivière, couché sur le côté, une main serrant toujours la chemise déchirée qui avait autrefois protégé son fils. Son visage était paisible, comme si un homme était enfin rentré chez lui. Quand Shuka apprit la nouvelle, il ne pleura pas. Il resta simplement là, fixant le vide, comme si le monde s'était assombri. Puis il murmura doucement, « Il m'a quand même attendu, même dans la mort. » Il revint à Makoko à l'aube, sans caméra, sans escorte, sans garde du corps, juste un homme dépouillé de sa fierté, marchant dans les ruelles boueuses qui avaient autrefois façonné son enfance. Les villageois le regardèrent en silence. Certains chuchotèrent son nom, d'autres détournèrent les yeux. Ils avaient vu ce qu'il avait fait, mais le chagrin peut brouiller même les jugements les plus sévères. Shuka s'agenouilla près du corps de son père, enveloppé dans un linceul fin que les villageois avaient préparé. Il toucha les doigts froids et remarqua de faibles cicatrices de brûlure, les mêmes que celles du charbon que son père portait autrefois pour le garder au chaud. Il baissa la tête et dit doucement, « Tu m'as porté à travers chaque tempête. Laisse-moi te porter cette dernière fois. » Il refusa d'engager des croque-morts ou des photographes. Il creusa la tombe lui-même, à main nue. La terre humide collait à son costume de créateur, le tachant de marron, effaçant les dernières traces de la vie qu'il appelait autrefois succès. À midi, une petite foule s'était rassemblée, des enfants, des voisins, des vieux qui buvaient autrefois du vin de palme avec son père. Pas de musique, pas de fleurs, pas de discours, seulement des visages lavés par la pluie et le murmure du vent dans les roseaux. Enfin, Shuka prit la chemise déchirée et la posa délicatement sur la poitrine de son père. « Il n'a pas de cercueil, murmura quelqu'un. « Il n'en a pas besoin, répondit Shuka. Il a déjà construit le mien, et c'est le seul héritage qui compte. » Il joignit les mains et pria, non comme quelqu'un récitant des mots mémorisés, mais comme un fils, suppliant le ciel d'entendre la voix de son remords. « Pardonne-moi, Père, pour chaque instant où j'ai eu honte de ton amour. Je pensais que la richesse pouvait m'élever, mais elle ne m'a fait que couler plus profondément. Maintenant, je vois que je n'ai jamais été ton protecteur contre la honte. Tu as été le mien contre moi-même. » Quand il eut fini de parler, la pluie se remit à tomber doucement, presque tendrement. Elle tomba sur la tombe comme une bénédiction, emportant les dernières traces de fierté. Il resta là longtemps, trempé, fixant le monticule de terre. Puis lentement, il enleva sa montre, son alliance, sa veste, et les laissa derrière lui. Il s'éloigna en ne portant que la chemise déchirée, rapiécée, délavée, collant à lui comme un souvenir lui-même. Le temps coula comme la rivière. Il vendit ses parts dans l'entreprise et construisit une petite école à Makoko, qu'il nomma centre d'apprentissage Nadossier. Au-dessus de la porte, il grava les mots de son père, « L'amour n'a pas besoin de beaux tissus pour être pur. » Chaque matin, il se tenait près de la rivière, le vent portant l'odeur du charbon et de l'eau salée. Et parfois, quand la pluie commençait à tomber, il ne cherchait pas d'abri. Il levait le visage vers le ciel et murmurait, « Baba, tu me protèges encore. » Un soir, alors que le soleil se couchait sur la lagune, un petit garçon pieds nus courut vers lui, tenant un cahier trempé par la pluie. « Monsieur, il pleut encore, » dit le garçon. Shuka sourit, enleva sa vieille chemise déchirée et l'enroula doucement autour des épaules du garçon. « Ne t'inquiète pas, » dit-il doucement. « La pluie ne peut pas te faire de mal, pas quand quelqu'un t'aime. » Le garçon leva les yeux écarquillés. « Est-ce que ton père te l'a dit ?» Shuka hocha la tête, les yeux brillants. « Oui, et je ne l'oublierai jamais. » Alors que le garçon rit et s'éloigna, Shuka regarda vers la rivière, la même rivière qui avait emporté son père. L'eau scintillait sous la lumière déclinante. Et pendant un instant fugace, il crut voir le reflet de son père lui sourire. Il sourit à son tour, non comme un homme brisé, mais comme un homme rené. Aucune richesse ne vaut les mains qui t'ont élevé.
Aucun succès ne peut effacer la pluie qui t'a autrefois appris l'amour. Et parfois, le plus grand honneur n'est pas de se tenir devant des rois, mais de s'agenouiller devant le souvenir d'un père qui n'a jamais cessé de croire en toi. Certaines histoires se terminent par des mots, d'autres par le silence. Celui que seul l'amour peut laisser derrière lui. Ce soir, quelque part dans le monde, un fils peut encore avoir honte de la chemise déchirée de son père. Une fille peut encore être trop fière pour s'agenouiller et dire « Je suis désolée ». Mais souvenez-vous, le temps n'attend pas que la fierté guérisse. Un jour, le fauteuil où ils s'asseyaient sera vide, et vous donneriez tout pour entendre leur voix une dernière fois. Shuka l'a compris trop tard, l'amour d'un parent ne se mesure pas à la richesse, mais aux nuits sans sommeil qu'ils ont endurées pour que vous puissiez rêver, à la faim qu'ils ont supportée pour que vous puissiez manger, à la pluie qu'ils ont prise sur eux pour que vous restiez au sec. Alors, si vous regardez cette vidéo, ne faites pas défiler avec les yeux secs. Prenez un moment. Allez dans les commentaires et écrivez « Je suis désolé, papa ». Merci, maman. Parce que parfois, les mots que nous ne disons jamais deviennent les larmes que nous devons porter pour toujours. Dites-nous, d'où regardez-vous? De Lagos, Abuja, Nairobi, Accra, Le Cap, Londres, Toronto, New York, Hanoï ou Ho Chi Minh Ville. Écrivez votre localisation dans les commentaires et montrez au monde jusqu'où l'amour et la gratitude peuvent voyager. N'oubliez pas d'aimer, de partager et de vous abonner où chaque histoire nous rappelle qu'aucun manoir ne peut remplacer l'étreinte d'une mère et qu'aucun succès ne peut éclipser l'amour d'un père. Activez les notifications, car la prochaine histoire pourrait bien changer votre façon de voir vos parents pour toujours. Ceci est Voix ancienne. Des histoires qui vous font pleurer. Des histoires qui vous font vous souvenir. Des histoires qui vous rendent à nouveau humain. Ne soyez jamais honteux des mains qui vous ont porté à travers la tempête.